Fáilte romhat go dtí an cur i láthair seo ar stair Cheannáras na Roinne Dlí agus Cirt. Is iomaí feidhm a baineadh i gcaitheamh na mblian as an bhfoirgneamh seo ina bhfuil Ceannáras na Roinne Dlí agus Cirt inniu, uimhreacha 50 go 51 Faiche Stiabhna, agus tabharfar spléachadh ar chuid des na feidhmeanna san, go háirithe i gcás uimhir a 51, sa chur i láthair seo. Feicimid gur tigh cónaithe príobháideach galánta a bhí sa tigh Seoirseach seo ar dtúis, go ndearnadh músaem agus coláiste poiblí de ina dhiaidh san, agus gur fheidhmnigh sé mar cheannáras comhlachta poiblí eile ina dhiaidh san arís, sular deineadh Ceannáras na Roinne Dlí agus Cirt de. Cloisimid fén nasc a bhí idir an foirgneamh seo agus Teach Laighean, sula raibh nasc eatarthu ó thaobh cúrsaí polaitíochta agus riaracháin de, agus fén mbaint a bhí ag an bhfoirgneamh le tógáil Cheannáras Roinn an Taoisigh, arís sula raibh baint ag an dá fhoirgneamh lena chéile maidir le cúrsaí polaitíochta agus riaracháin de. Gheobhaimid radharc ón dtaobh istigh ar Oifig an Ard-Rúnaí agus ar Oifig an Aire, chomh maith le Seomra an Bhoird. Agus, ag an deireadh, caithfimid súil thar an mballa isteach in uimhir a 52 Faiche Stiabhna agus sinn ag féachaint romhainn amach. 11 bhliain ó shin a bhog an Roinn Dlí agus Cirt isteach san fhoirgneamh seo, uimhreacha 50 go 51 Faiche Stiabhna, Baile Átha Cliath 2. Bhogamar isteach ann i dtús na bliana 2010. Bhí na foirgintí in uimhreacha 50 go 52 á n-áitiú ag Oifig na nOibreacha Poiblí sular bhog foireann na Roinne isteach in uimhreacha 50 go 51. Agus tá uimhir a 52 á háitiú ag Oifig na nOibreacha Poiblí i gcónaí inniu. Tá uimhir a 51 nasctha le huimhir a 50 agus tá an doras trína dtéití isteach in uimhir a 50 druidithe anois. Ag díriú dúinn ar uimhir a 51 anois, is thart ar 260 bliain ó shin a tógadh an bunteach atá ansin inniu. Thóg Paul Monk teach ann go luath sna 1760idí agus tá cuid mhaith den dtigh sin ann i gcónaí inniu. Tugtar Siúlán Monk ar an siúlán ar thaobh na Rinne d'Fhaiche Stiabhna sna léarscáileanna seo ós na blianta 1756 agus 1773. Ní raibh an dá sciathán bhána a ghabhann leis an bhfoirgneamh inniu, lena nasctar é leis na foirgintí ar an dá thaobh de, sa tigh bunaidh. Ach meastar go raibh leithead fuinneoige amháin ar gach taobh den aghaidh dhearg sin sa tigh, an leithead a léirítear sa ghrianghraf seo. Is amhlaidh go bhfuil greanadh d'Fhaiche Stiabhna, atá bunaithe ar phictiúr uiscedhatha le James Malton, againn ón mbliain 1791, ina bhfaighimid léargas ar an dtigh, mórán mar a bhí an tráth san, thart ar 30 bliain tar éis a thógtha. Chun an teach san a thógaint, leag Paul Monk an chéad teach a bhí tógtha ar an láthair sin ag a sheanathair, Henry Monk, fén mbliain 1683. Bhain sinsear Monk le Devonshire Shasana agus bhí baint ag an dteaghlach le hÉirinn ó ceapadh athair Henry, Charles Monk, ina chomh-Ard-Suirbhéir Custaim in Éirinn sa bhliain 1627. Is féidir mana mhuintir Monk, Fortiter, Fideliter, Feliciter, a aistriú mar Go cróga, dílis, sásta. Cimín riascach ar imeall theas na cathrach a bhí i bhFaiche Stiabhna agus sa cheantar thart timpeall uirthi siar sa bhliain 1663 nuair a chinn an Tionól Cathartha nó Bardas na Cathrach ar thrí scór acra den bhfásach san, mar a thugadar air, a ghabháil chucu féin chun teacht isteach nó ioncam a fháilt trí fhaiche nó spás oscailte ina bhféadfadh daoine dul ag siúl a dhéanamh de sheacht n-acra is fiche de, agus 90 aonad talún nó láthair thógála a ligfidís amach ar cíos a dhéanamh ar cheithre thaobh na faiche sin. Feicimid ón léarscáil seo, a rinneadh 10 mbliana ina dhiaidh san fiú, cé chomh scoite amach is a bhí Faiche Stiabhna, sa tslí a dtugtar Mórbhealach go Faiche Stiabhna ar an mbóthar ar a bhfuil Sráid Grafton inniu. Ag filleadh dúinn ar an dtigh a thóg Paul Monk sna 1760idí, bhí an fhuinneog Veinéiseach seo sa tigh sin, agus is laistiar den bhfuinneog san atá oifig an Ard-Rúnaí inniu. Áit chónaithe a bhí sa tigh seo agus, thart ar thríocha bliain tar éis do Paul Monk é do thógaint, tháinig Déan Chill Fhionnúrach chun cónaí ann agus rinneadh roinnt athruithe ar an dtigh. Is ó sna 1790idí don mhatal mara marbháin seo, mar shampla, cé go bhféadfadh sé nach sa seomra seo a bhí sé ar dtúis. Le filleadh ar uimhir a 51, bhí an teach á áitiú ag an dTiarna Manners, Ard-Seansailéir na hÉireann ó 1807 go 1827, tráth a dtugtaí Áras an Ard-Seansailéara air. Protastúnach diongbháilte a bhí sa Tiarna Manners agus bhí sé go mór in aghaidh Acht Fuascailte na gCaitliceach 1829 agus é fillte ar Theach na dTiarnaí i Sasana san am. Dlíodóir ab ea é agus b'é a dúirt Dónall Ó Conaill fé gur dhroch-dhlíodóir a bhí ann ach gurbh é an fear ba mhó ar a raibh cuma chiallmhar ach a mbíodh ráiméis á rá aige dá bhfaca sé riamh. Aistríodh an teach chuig úinéirí éagsúla eile i ndiaidh don Tiarna Manners imeacht. Cheannaigh rialtas an ama é sa bhliain 1846 agus bhí sé ina Mhúsaem Tionscail Éireannach 11 bhliain ina dhiaidh san, fén mbliain 1857, mar a fheicimid ón dtollmhaisiú seo i dtreoir na bliana san don Mhúsaem. Mar a fheictear anso, baineadh an dá sciathán nach raibh ach leithead fuinneoige amháin iontu ar dhá thaobh an fhoirgnimh bhunaidh, agus cuireadh an dá sciathán seo leis an dtigh i gcomhair an Mhúsaeim, ar sciatháin iad a bhfuil trí fhuinneog an ceann iontu agus atá ann i gcónaí inniu. Is laistiar d'aghaidh nó de sheomraí tosaigh an tí, áfach, a rinneadh na hathchóirithe ba mhó don Mhúsaem. Is éard a bhí beartaithe sa bhliain 1846 nuair a cheannaigh an rialtas uimhir a 51 ná gurb ann a bheadh an Músaem Geolaíochta Eacnamaíocha a bunaíodh an bhliain roimhe sin. Do b'é an músaem san an chéad mhúsaem in Éirinn a ndearnadh maoiniú poiblí air. Agus uimhir a 51 á hathchóiriú don mhúsaem san, bhí mar eiseamláir acu dearadh Mhúsaem Geolaíochta Eacnamaíocha Londan, atá lagaithe anois ach a bhfuil an líníocht seo den dtaobh istigh de againn as iris ón mbliain 1848. Tugann sé sin léargas éigint dúinn ar ghnéithe den dtaobh istigh d'uimhir a 51 maidir leis an tslí ar cuireadh rudaí ar taispeáint ann. Agus tá an plean seo againn d'urlár na talún ós na seascaidí den naoú haois déag. Tá an t-aitriam inniu mar a raibh an clós oscailte san, agus tá na hoifigí agus an dá phasáiste nó dhorchla atá laistiar de bhallaí taoibhe an aitriam inniu san áit a raibh an dá ghailearaí sin ar dhá thaobh an chlóis sin. Tógadh léachtlann a raibh a haghaidh ar an seantigh trasna an chlóis. Bhí an léachtlann san san áit a bhfuil an leabharlann inniu. Is é an duine ba mhó a bhí laistiar den mhúsaem san ná Robert Kane. Foilsíodh leabhar leis dar teideal The Industrial Resources of Ireland sa bhliain 1844 ina spreagtar leas eacnamaíochta a bhaint as acmhainní nádúrtha na tíre tré theacht i dtír ar an eolaíocht. Ollamh Buachalla a tugadh ar an gCathánach nuair a ceapadh ina Ollamh le Ceimic i mBleá Cliath é sa bhliain 1831 agus gan é ach dhá bhliain is fiche d'aois. Scríobh sé an saothar mór seo ar an gceimic ar a raibh an teideal iomlán Elements of Chemistry including the most recent discoveries and applications of the science to medicine and pharmacy and to the arts. Trí imleabhar a bhí ina mbun-téacsleabhar ar an gceimic sa Bhreatain agus i Meiriceá chomh maith le hÉirinn ar feadh na mblianta fada. Caitliceach a bhí sa Chathánach a rinne staidéar ar an leigheas i gColáiste na Tríonóide agus a cáilíodh ar ball ina dhochtúir leighis cé nár chleachtaigh sé mar dhochtúir riamh. Deineadh Sir Robert Kane de. sa bhliain 1846 de bharr a cuid oibre ar son na heolaíochta agus cur chun cinn acmhainní tionsclaíocha na hÉireann. Fé mar a cuirtear in iúl ar an leathanach tosaigh de threoir na bliana 1857 don Mhúsaem Tionscail Éireannach, B'é cuspóir an Mhúsaeim Geolaíochta Eacnamaíochta go mbeadh ábhair ann a léireodh struchtúr agus acmhainní nádúrtha agus tionsclaíocha na tíre a bhí bailithe le linn an tSuirbhé Gheolaíoch. Do b'iad na húdaráis ordanáis a rinne an suirbhé geolaíoch ar chréanna, carraigeacha, táirgí minearáil agus acmhainní nádúrtha in áiteanna éagsúla in Éirinn. Ina theannta san, bhí sé le bheith ina fhoras náisiúnta chun eolaíochtaí agus a n-úsáid phraiticiúil a chur chun cinn. Chuir an Cathánach an-bhéim ar ghné an teagaisc nó na hoiliúna agus deineadh Músaem Tionscail Éireannach den mhúsaem a bunaíodh i gCúige 1 Phaistíne agus a osclaíodh don bpobal sa bhliain 1853. Fé mar a cuirtear in iúl ar leathanach 5 de threoir sin 1857, b'é cuspóir an Mhúsaeim Tionscail Éireannach ná struchtúr fisiciúil agus acmhainní na hÉireann a léiriú agus teagasc eolaíochta a chur ar fáil fés na slite ab úsáidí a bhféadfaí na hacmhainní sin a chur chun feidhme agus aird an phobail a dhíriú ar ábhair a mbeadh áisiúlacht bhuan agus luach phraiticiúil ag gabháilt leo. Is músaem sa chiall ionad taispeántaisí a bhí ann, le taispeántaisí a bhain le hacmhainní nádúrtha na tíre, a bhféadfaí leas a bhaint astu chun tionscal agus déantúsaíocht a chur chun cinn in Éirinn, ag baint leasa as forbairtí nua eolaíochta ach go háirithe, chun cur le heacnamaíocht na tíre. Agus bhí ról oideachasúil ag gabháilt leis chomh maith. Sa ghailearaí nó áiléar íochtar theas, mar shampla, bhí gual Chill Chainnigh agus miotail éagsúla, agus sa ghailearaí nó áiléar íochtar thuaidh bhí taispeántas a léirigh stair mhonaraithe earraí potaireachta agus gloine, mar shampla. Thuas staighre, sa ghailearaí nó áiléar trasna uachtair, bhí líontáin, báid agus uirlisí a bhain leis an iascaireacht. Ach do b'é an taispeántas ba thaibhsiúla ar fad des na taispeántaisí an taispeántas de chineálacha éagsúla marmar Éireannach, taispeántas atá sa halla i gcónaí inniu. Do b'é an Cathánach a chuir an bailiúchán san de dhá scór painéal de chineálacha éagsúla marmair i dtoll a chéile do halla an Mhúsaeim, agus osclaíodh don bpobal é sa bhliain 1853, sé sin 168 bliain ó shin. Feicimid anseo, as an dtaispeántas san, samplaí de mharmar Chill Chainnigh, marmar Aontroma, marmar Chonamara agus marmar Chorcaí. Theastaigh ón gCathánach réimse acmhainní nádúrtha na tíre a léiriú do mhuintir na hÉireann, iad a spreagadh chun úsáid a bhaint as na hacmhainní sin agus tionscal is déantúsaíocht a bhunú orthu. Tháinig méadú mór ar úsáid an mharmair nuair a bhí foirgintí nua á dtógáil de bharr an taispeántais áirithe sin, mar a fheicimid i bhfoirgintí ar nós na Leabharlainne Náisiúnta agus an Mhúsaeim Náisiúnta, mar shampla, ar Shráid Chill Dara, a osclaíodh araon sa bhliain 1890. Mar a luadh níos luaithe, cuireadh an dá sciathán atá ar dhá thaobh an tí leis an teach an tráth san i gcomhair an mhúsaeim. Tá oifig an Aire sa sciathán thuaidh. Saotharlann cheimice a bhí in oifig an Aire ar dtúis, a raibh teacht uirthi suas staighre príobháideach ó oifig Sir Robert Kane sa seomra thíos fén oifig seo. Ba le linn na bliana sular cheannaigh an rialtas uimhir a 51 a tháinig an Gorta Mór, agus bhí an Cathánach ar dhuine de thriúr a cheap rialtas an ama san ar choimisiún chun an dúchan a fhiosrú féachaint an bhféadfaí an práta a chosaint uaithi. Agus bhí sé ar dhuine de Choimisinéirí Faoisimh na hÉireann le linn an Ghorta chomh maith. Chomh maith lena chuid taighde ar mhiotail, mar shampla, agus taighde eolaíoch ar mhóin, rinne an Cathánach taighde ar bhiatas a fhás in Éirinn ar mhórscála mar fhoinse siúcra, rud a d'fhanfadh sa stát nuair a baineadh neamhspleáchas amach. Agus thuar sé go mbeadh ceantar na Sionainne ar an lárionad tionsclaíoch ba mhó sa tír de bharr chumhacht an uisce in Abhainn na Sionainne, chumhacht a thomhais sé féin. Agus arís bhí Scéim na Sionainne chun leictreachas a ghiniúint ar cheann de na mórscéimeanna a chuir an stát nua ar bun ar ball. Chuir an Cathánach an-bhéim ar léachtaí agus ranganna praiticiúla sa Mhúsaem. Sa bhliain 1854 cuireadh Scoil Eolaíochta Rialtais a bhain leis an mianadóireacht agus na healaíona leis an Músaem. Agus bhí an Cathánach ina uachtarán ar Choláiste na Banríona, Corcaigh, Coláiste na hOllscoile, Corcaigh inniu, le linn dó bheith i gceannas ar an Músaem in uimhir a 51 Faiche Stiabhna. Thug nach mór 24,000 cuairteoir cuairt ar an Músaem sa bhliain 1858, agus d'fhreastail os cionn 8,000 duine ar na léachtaí i gcaitheamh na bliana. Bhain daoine ó gach cúlra leas as an oiliúint sa Mhúsaem. D'fhreastail idir fhir agus mhná ar na cúrsaí. Bhíodh cainteanna saor in aisce ar siúl um thráthnóna do cheardaithe, agus ina theannta san, reáchtáil an Músaem clár léachtaí cúige. Thugadh léachtóirí an Mhúsaeim léachtaí do Chumann Ríoga Bhaile Átha Cliath chomh maith. Bhí an cumann san lonnaithe i dTigh Laighean san am. Is léachtlann de chuid an Chumainn a bhí i Seomra na Dála féin an tráth san agus níor ghá mórán athraithe a dhéanamh uirthi chun Seomra Dála an lae inniu a dhéanamh aisti. Bhí an Cathánach féin ina ollamh le Cumann Ríoga Bhaile Átha Cliath agus bhíodh sé ag tabhairt léachtaí i dTigh Laighean sular ceapadh ina stiúrthóir ar an Músaem é. Is sraith léachtaí a thug sé do Chumann Ríoga Bhaile Átha Cliath i dTigh Laighean an bunús a bhí lena mhórshaothar ar acmhainní nádúrtha na hÉireann. Mar sin, bhíodh baint ag an dtigh ina bhfuil ceannáras na Roinne Dlí agus Cirt inniu le Tigh Laighean ó thaobh cúrsaí oideachais agus eolaíochta de sula raibh baint acu lena chéile ó thaobh cúrsaí riaracháin agus polaitíochta de. Sa bhliain 1867 rinneadh coláiste ar ar tugadh an Coláiste Ríoga Eolaíochta den Mhúsaem Tionscail Éireannach in uimhir a 51 Faiche Stiabhna leis an gCathánach ina dhéan air. Thugtaí léachtaí sa choláiste ar an ngeolaíocht, an luibheolaíocht, an zú-eolaíocht, an fhisic, an cheimic, an eolaíocht talmhaíochta, an mhianreolaíocht, an mhianadóireacht, an mhiotalóireacht, an mheicnic, meaisínre, an tsuirbhéireacht, an mhatamaitic fheidhmeach, an gheoiméadracht thuairisciúil agus an líníocht mheicniúil. Bhí mar aidhm ag an gcoláiste oiliúint a chur ar fáil i nithe a bhain le tionscail Éireannacha. Fé mar a luaitear san eolaire do sheisiún 1887-88, sé sin, scór bliain tar éis an Coláiste a bhunú, sholáthair an Coláiste Ríoga Eolaíochta cúrsa iomlán teagaisc san eolaíocht a bhain leis na healaíona tionsclaíocha, go háirithe an mhianadóireacht, an innealtóireacht agus an déantúsaíocht. Bhí sé ceapaithe cuidiú le teagasc a thabhairt do mhúinteoirí dos na scoileanna áitiúla eolaíochta chomh maith. Do b'é an Coláiste Ríoga Eolaíochta an chéad fhoras tríú leibhéal in Éirinn a lig mná isteach agus a d'oil múinteoirí eolaíochta. Ar ndóigh, b'éigean tuilleadh athchóirithe a dhéanamh ar an dtaobh istigh d'uimhir a 51 mar thoradh ar an athrú san i bhfeidhm agus in úsáid an fhoirgnimh. Scaipeadh go leor des na bailiúcháin a bhí ag an Músaem go dtí institiúidí eile, ach choinnigh an Coláiste roinnt des na taispeántaisí lena n-úsáid mar bhailiúcháin teagaisc, agus fágadh an t-ábhar san ar taispeáint don bpobal i gcónaí chomh maith. Rinneadh saotharlanna agus seomraí teagaisc de roinnt des na spásanna eile ina mbíodh gailearaithe, áfach. Ar ball, rinneadh leabharlann an Choláiste den tSaotharlann Ceimice mar a bhfuil Oifig an Aire inniu. Is amhlaidh, le himeacht aimsire, nach raibh dóthain spáis in uimhir a 51 Faiche Stiabhna don gColáiste Eolaíochta leis an éileamh a bhí ar na cúrsaí ann. Tógadh foirgneamh úrnua don gColáiste an-ghairid d'uimhir a 51 Faiche Stiabhna, an foirgneamh ina bhfuil Roinn an Taoisigh inniu ar Shráid Mhuirfean. Is mar Choláiste Ríoga nua Eolaíochta, a osclaíodh sa bhliain 1912, a tháinig ann don bhfoirgneamh san. Mar sin, mar a chonaiceamar le Tigh Laighean, bhí baint tráth ag Ceann-Áras na Roinne Dlí agus Cirt le Ceann-Áras Roinn an Taoisigh tré chúrsaí eolaíochta agus oideachais, murab ionann agus an bhaint atá acu lena chéile inniu tríd an bpolaitíocht agus riaradh an stáit. Ar ball, sa bhliain 1926, rinneadh cuid de Choláiste Ollscoile Bhleá Cliath den gColáiste Eolaíochta san. Ba ar Fhaiche Stiabhna féin, mar a bhfuil Teach Newman inniu, a bhí príomhfhoirgneamh Choláiste Ollscoile Bhleá Cliath tráth bunaithe na hollscoile sin sa bhliain 1854 mar Ollscoil Chaitliceach na hÉireann. Fén dtráth gur deineadh cuid de Choláiste Ollscoile Bhleá Cliath den gColáiste Eolaíochta sa bhliain 1926, bhí lárionad Choláiste Ollscoile Bhleá Cliath in Ardán Phort an Iarla in aice láimhe, mar a bhfuil an Ceoláras Náisiúnta inniu. Rinneadh 51 Faiche Stiabhna a athchóiriú mar áitreabh d'Oifig na nOibreacha Poiblí i 1912-13. Is ag an dtráth san, mar shampla, a roinneadh an tsraith gailearaithe theas, sé sin ar thaobh na láimhe deise den atrium agus duine ag dul isteach ón bhfáiltiú, chun na seomraí atá ansan anois a dhéanamh, agus a rinneadh an dorchla nó an pasáiste atá lasmuigh des na seomraí sin inniu agus laistiar de bhalla taoibhe sin an atrium. Fuarthas réidh leis an léachtlann ag an dtráth san chomh maith. Rinneadh Oifig na nOibreacha Poiblí, Oifig Chathaoirleach Choimisinéirí na nOibreacha Poiblí den seomra ina bhfuil Oifig an Aire inniu. Ní raibh an tsíleáil bhunaidh maisithe mar atá inniu, le linn don seomra bheith ina shaotharlann, ná ina dhiaidh san ina leabharlann eolaíochta fiú. Ní go dtí lár na nóchaidí den aois seo caite a rinneadh seomra an Aire a athchóiriú mar atá inniu. D'fhéach Oifig na nOibreacha Poiblí le seomra a dhéanamh as an seomra seo a luífeadh isteach leis na seomraí móra galánta a bhí sna foirgintí béal dorais, in uimhir a 50, a chífimid ar ball, agus in uimhir a 52 araon. Rinne Jeffrey Johnston an tsíleáil nua a dhearadh agus cóiríodh an seomra mar sheomra ón ochtú haois déag. Níl an t-atrium mar atá sé inniu ann ach ón mbliain 2000. Ba sna blianta 1926-27 a fuair agus a d'athchóirigh Oifig na nOibreacha Poiblí uimhir a 50 Faiche Stiabhna. Fén dtráth san ní raibh dóthain spáis acu in uimhir a 51 leis féin. Mar a luadh níos luaithe, cuireadh fuinneog isteach san áit ina mbíodh an doras tosaigh, agus baineadh na céimeanna a bhíodh lasmuigh den doras san. Is ó sna 1770idí luatha don bhfoirgneamh san ag uimhir a 50. B'é Gustavus Hume, máinlia, a chuir an foirgneamh á thógáil, agus ní raibh anso ach ceann de sna foirgintí sa gcathair a chuir sé á dtógáil. Tá Sráid Hume, timpeall an chúinne ón bhfoirgneamh, ainmnithe as. Bhí uimhir a 50 á áitiú ag Henry Gore, Teachta Parlaiminte don Longfort fén mbliain 1772. Rinne Oifig na nOibreacha Poiblí uimhir a 50 a chomhcheangal nó a chomhtháthú le huimhir a 51 agus is féidir trasnú ó fhoirgneamh amháin go dtí an ceann eile ar gach urlár ach amháin san íoslach. Rinne Oifig na nOibreacha Poiblí a seomra boird den bparlús tosaigh a bhí ar an gcéad urlár agus is ann atá seomra boird na Roinne Dlí agus Cirt inniu. Téann an ornáidíocht seo atá os cionn an dorais siar go dtí na 1770idí, mar a théann an tsíleáil. Ach má mheasann tú gur seomra deas atá sa seomra san, féach an seomra seo atá ag Oifig na nOibreacha Poiblí ar an dtaobh eile d'uimhir a 51, sé sin in uimhir a 52 Faiche Stiabhna, atá á háitiú ag Oifig na nOibreacha Poiblí ó lár na 1990idí. Seo seomra an cheoil s'acu. Táthar ag súil leis go mbeidh uimhir a 52 Faiche Stiabhna á háitiú ag an Roinn Dlí agus Cirt amach anseo chomh maith, le gur féidir le níos mó den fhoireann oibriú le chéile i gceannáras na Roinne. Óir is iad na baill foirne i dteannta an Aire seachas na foirgintí. An Rinn, baill foirne ar nós na ndaoine seo a leanas. Aisling is ainm dom. Agus domsa freisin. Colm atá ormsa. Agus ormsa freisin. Deirdre is ainm dom. Is mise Donncha Ó Súilleabháin, Rúnaí Cúnta sa Roinn. Is mise Eileen Leahy. Mise Maeve. Is mise Úna McPhillips, Ardrúnaí na Roinne. Orla is ainm dom. Agus Siobhán is ainm domsa. Is mise Séamus Clifford atá i mbun Oifig na Roinne i gCill Airne. Bíonn an t-aitriam in uimhir 51, Faiche Stiabhna, ina sheomra ceoil ag an Roinn agus sinn ag ceiliúradh Sheachtain na Gaelainne, mar a chonaiceamar i dtús an chuir i láthair seo, le Kevin Rowsome ag seinm píosa ceoil a chum sé féin Cuisle Ceoil an Bhlascaoid ins an aitriam siar sa bhliain 2017. Agus filleann uimhir a 51 ar an ról sin a bhíodh aici mar ionad taispeántaisí le linn Sheachtain na Gaelainne chomh maith. Ar an dara lá déag de Mhárta anuraidh bhí an tobthaispeántas seo de shaothair ealaíne agus ceardaíochta le daoine fé choimeád againn mar chuid den imeacht a bhí le bheith ann chun ceiliúradh a dhéanamh ar Sheachtain na Gaelainne. Do b'é Tom Shortt, Oifigeach Ealaíne le Seirbhís Oideachais Phríosúin na hÉireann, a chuir an taispeántas le chéile agus thug sé roinnt oifigeach ar thuras treoraithe ó shaothar ealaíne go saothar ealaíne an tráthnóna san. Ba shaothair le daoine a bhí fé choimeád san am agus le roinnt iar-phríosúnach a bhí sna saothair ealaíne agus ceardaíochta a bhí ar taispeáint. Tháinig na saothair ó gach príosún laistigh de Sheirbhís Phríosúin na hÉireann, ó phríosúin i mBleá Cliath, Corcaigh, Port Laoise agus aroile. Díghlasáil a bhí mar theideal ar an dtaispeántas. Mar thaispeántas na bliana seo againn. Is mar seo a leanas a chomhshamhlaigh iar-bhall foirne de chuid na Roinne, Dave McGrath, an saol i gcomharsanacht 50-51 Faiche Stiabhna sa chianaimsir leis an saol nua-aimseartha sa chomharsanacht chéanna. Ag an mbealach isteach i bhFaiche Stiabhna. In uimhir a 51 féin. Agus lasmuigh d'uimhir a 51. Ach thar aon ní eile, bíonn an t-aitriam ina sheomra ceoil ag an Roinn le linn Sheachtain na Gaelainne. Bhí ana-chleachtadh ann an lá sula raibh imeacht na Roinne le bheith ar siúl chun ceiliúradh a dhéanamh ar Sheachtain na Gaelainne anuraidh. Nuair a sheinn baill de Bhanna Ceoil an Gharda Síochána le ceoltóirí agus amhránaithe as an Roinn agus aíonna speisialta. Thinking about my state of mind. I wish that I could turn back time For memories haunt me in my sleep But they're pictures I just want to keep Let your music play on. You had to leave before your time. Within the. Sometimes I wonder if this world would go on if the music had gone. So life goes on without you, and nothing seems the same. When I think of the evil that try to take your music away, but still goes on and on. Yes, it still goes on. Yes, it still goes on and on. Yes, it still goes on. Your music grows inside of me. But sometimes I wonder if this world would go on if your music had gone. Like corals to the ocean, like fish out to the sea, like a lark sings in the morning, like the leaves are to a tree, like this feeling of emotion, like your spirit in my song, your words and your music, they will always go on and on and on, they will always go on. They will always go on and on, they will always go on. Your music will stay inside of me. I don't have to wonder if this world will go on. I do not have to wonder if this world will go on. No, I don't have to wonder if this world will go on because your music will stay in my songs. So life goes on. Yes, life goes on without you, but nothing seems the same. Life goes on without you, but I'm never.